pusing, nggak makan-makan. Mancing lagi. Anda dapat, Mbak? Belum. Oh. Ada saingan nih Mas Bro, mancingnya Mas Bro. Oke Mas Bro, jumpa lagi ya. Kita mancing lagi nih. Kita mancing pakai masker Mas Bro, biar gak kena penyakit. Ya kan? Mana nih ya? Katanya simbaknya belum dapat. Bukannya nggak makan ini ya? Aduh. Oke Mas Bro, kita mancing pakai umpan cacing Mas Bro. Umpan cacing ini paling mujarab Mas Bro. Simpel-simpel aja. Oke, mudah-mudahan kita dapat babon Mas Bro. Babon, datang ke babon. Nih umpan nih, makan enak ini. Tengok ke belakang Mas Bro, siapa tahu ada ular. Takut juga. Dimakan bosku. Aduh. Apa ikannya nggak lagi makan ini ya? Sepi-sepi amat ikannya. Datang petir Mas Bro. Makan Mbak? Makan guys. Babon. Makanlah babon.
down guys. Aduh. Apa nih ya? Strike down. Udah pakai masker down, strike down ya. Pusing, nggak makan makan. Lepas ya. Aduh, Lepas guys. ucul mas. Banyak nyamuk guys. Babon, makanlah babon. Ini makan enak nih. Aduh, makan mas bro. Udah 1 jam gak ada makan-makan. Simbahnya tadi ucul ku tengok. Aduh. Babon, makanlah babon. Dari tadi belum strike. Gak ada makan guys. Oke lah mas bro. 2 jam kita mancing gak dapat. Kayaknya boncos hari ini mas bro. Ambiar. Aduh, pusing lah ini. Gak apa-apa lah, besok mancing lagi. Kapan ya masku? Timbaknya tadi moncel. Aduh. Oke mas bro, kita pulang aja ya. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Mancing mania, mantap. Biarpun boncos.